Hola, collacios y collacies. ¿Préstavos l'abrigu? Regaláronmelu güei. Ye perguapu. Igual un migayín hinchao. Sí, faime gorda. Paezco un muñeco de ñeve. Ye que tien munches plumes, asina nun paso fríu. Hola, Deva. Hola, Xabel. Bo, vaya gorda que tas. Paeces un muñeco de ñeve. Son les plumes, Xabel. Esti abrigu tien munches plumes de rellenu y faime gorda. Pero yo toi como siempres, mira. Meca, sí. Sí, déxesme ponelu a min, Deva? ¿Quies probalu? Sí, déxame probalu. Espera. Toma. Gracies, Deva. ¡Hey, Xabel, tas gordísimu! Soi supermusculón, l'héroe más fuerte del mundu. Somos los Bolechas, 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 seis hermanos y un perrín. Los Bolechas. L'abrigu de Lluis. Ye de color fucsia y de plumes. ¡Ai, tien de ser preciosu, Lluis! Prestábame muncho probalu. ¿Vienes pa casa? ¡Xenial, Lluis! Va venir Lluis. Mercó un abrigu de color fucsia preciosu. Ye de plumes. Debe ser de plumes de gansu. Los gansos s'asemeyen a los coríos, pero más gordos, y tienen unes plumes suavísimes, suavísimes. Va, déxame probalu. ¡Eita! ¡Eh! ¿Quién ye, Elena? Ye Lluis. Va dexame probar un abrigu de color fucsia que mercó. Ye de plumes de gansu. ¡Preciosu! Gústenme más los abrigos de plumes de raitán. Hola, Xuacu. ¡Ei, hola, Lluis! ¿Mercaste un abrigu de plumes de raitán? Nun ye de plumes de raitán, ye de plumes de gansu. Nun ye ni de plumes de gansu ni de plumes de raitán, ye de plumes sintétiques, pero abriga muncho. ¿Sintétiques? Sí, sintétiques. Son plumes de plástico o dalgo asina. Ah, déxame probalu, Lluis. Préstenme les plumes simpátiques. Sintétiques. ¡Fuera, trasgu! ¡Nun escarabes nel abrigu! ¡Ei, quédate bien! Paeces un xeláu de fresa de dos boles. ¡Encántame! ¡Lena! ¡Merquesti un abrigu! ¡Ye bien guapu! Ye de Lluis, ta rellenu de plumes simpátiques. Sintétiques. Déxesme probalu a min, Lluis. Pruébalu. Y a min. Déxovos probalu a toos. ¡Trasgu! ¡Nun gusmies l'abrigu! ¡Qué bien te queda, Olaya! A les roses favorézvos muncho'l color fucsia. Sí, paeces un xeláu de dos boles de fresa y una de llimón. ¡Ai, ye perguapu! Venga, Olaya, déxame probalo a min agora. ¡Ei, dexái probalu a Tatá! ¡Ta! ¡Ta, ta, ta! Quédate divinamente. Quédate divinamente. Que lu pruebe, Tatá. Que lu pruebe, Tatá. Tatá queda grandísimu. Él tien que d'usar abrigos pa ñácaros. Pruébalo tú, Xuacu. Yo voi paecer un xeláu con dos boles de fresa y una de naranxa. Xuacu, Xuacu, nós tamién lu probamos. Val. Oh, yeah. Ala, Xuacu, mercaste un abrigu. Ah, Paeces un pastel de fresa. Lluis, ta rellenu de plumes simpátiques. ¡Sintétiques! Dexáime probalu. Xabel, tu lleves una talla más grande. Esti nun t'entra. Tu tas mui gordu, Xabel. Sí que me entra, vais velo. ¿Veislo? A min queda perfeutu. Paezo supermusculón. Ala, rompió. ¿Veslo? Rompísteme l'abrigu. Tas mui gordu, Xabel. Ah, rompíste-y l'abrigu a Lluis. Tu tienes que poner abrigos d'osu. Perdona, Lluis. Rompió porque tengo munchos músculos. Yo quiero'l mio abrigu. Agora mérquesme otru igual. Espera, Lluis, déxame pensar una solución. ¡Ey! ¡Yá sé! ¡Ai! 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 Ah, Xabel nun sabe. Xabel, venga. Venga, Xabel, agora cues la manga drecha y nun te tuerzas. Cuidao, Xabel, nun cuesas les plumes simpátiques. Tienes que dexalu tan guapu como enantes. ¡Ey! ¡Ey, ey, ey! ¿Qué? Que tamién reventasti la cremallera. Dexa'l rellenu dientro. Sí, Xabel, nun-y cuesas los bolsos. Si cueses los bolsos, nun pue meter les manes nellos. Tas liándola, tas liándola, Xabel. Xabel. Xabel, Xabel, tas liándola. Somos los Bolechas, vos queremos xudar. Atende, collacios, tenemos que nos presentar. Yo soi Colla. Soi Olaya. Lena. Saku. Xabel y tamién Tata. Pata Saku, pata Saku, que te sirve tamién xudar. Somos los Bolechas, con vos queremos xudar. Atende, collacios, tenéis que nos acompañar. Tamos toos xuntos, vení con nós a cantar. Somos los Bolechas, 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 seis hermanos y un perrín.